Nos ta deseá tambe pa gobièrnu get involved ku e situashon di belasting riba tips. E koki ta un kos bieu kaba, si mi ta herá abogado Wicks algun aña atras a gana un kaso den korte pa empleadonan di e tempu ei tabata Westin, mi por ta fout, pasobra ku tips no ta belastbaar. Pero awe mainta Aruba Food and Beverage Association ta sali den notisia ku e tema di belasting riba propina ta on. Ke men kiko? Awor ta gobièrnu mes ta push'é pasobra ku e tin mester di plaka i ta e pueblo so e sa kon pa ranka plaka for di dje. Nos ta proponé pa gobièrnu baha su gastonan, para biahamento, atendé reunionnan den forma virtual meskos ku ta pandemia tin i bo no por biaha, pero hasiele di bo mes. Nos ta deseá pa gobièrnu i ku esei mi kier men tur minister tuma ehèmpel di e maneho finansiero efisiente, transparente, Ku señor Dòkter Armando Lampe den kalidat di eks minister di Onderwijs a apliká den gobièrnu anterior. Ku tur e éksitonan, elogio di parti di IMF, elogio di parti di Raad van Advies. Nos ta deseá pa gobièrnu dekriminalisá cannabis mesora pa stimulá ekonomia tantu ariba nivel nashonal komo nos ekonomia ku ta dependé di turismo. Òf gobièrnu aki no ta tuma nota kuantu pais kaba a hasi e move aki estriktamente pa stimulá nan ekonomia, pa stimulá nan turismo. Un ta parse ku nos gobièrnu konosé Hulanda, no konosé Amsterdam i e efekto ku turismo di cannabis tin den Amsterdam. Nos ta urgi gobièrnu pa hasi kambionan aki i nos ta hasiel pa un motibu masha simpel. Partido Red Demokratiko ta bou dje impreshon ku tur esaki ta haalbaar. Partido Red Democratico ta sigur cu gobierno por reduci e gastonan aki, carga nan, sin ke ta afecta su maneho. Aunke gobierno aki kimi ke sa ta tur cos ta afecta nan maneho. Pero si gobierno de facto aplica transparencia y bon gobernacion y maneho financiero responsabel, E puntonan aki ku mi ta trese padilanti no ta un problema. Gobièrnu mester eliminá de inmediato BBO ariba tur produkto doméstiko, tur komestibles. Eliminá BBO ariba tur komestibles mesora. Pais ta den krísis, tòg? Of te pais no ta den crisis? Abo no. Con por ta posibel cu ministersnan, pasobra tin ministersnan ta gusta un restaurant, no? Con bo por come tur dia riba bo custia, pero abo no por come riba bo meun custia. Ke men di pa mi termina, Partido Red Democratico ta keda Kòrda tur hende ku nos a sufri un boikòt grandi. Abo a sufri un pèrdida grandi ku Partido Red no ta den gobièrnu. Ta hopi hende ta aserká nos. Ainda nos tin chèns. Laga nos tur bini huntu i para e barbaridatnan aki.